Para no gritar. Para no gritar ya. ¿Qué es acá? No, acá. Acá nada. Acá plata. Mira, pues se vinieron. Mira, puente colgante. Este ya no sirve. Yo quería ir por ahí. Se puede. Mira, harta agua. Ahí era primero, ¿no? A la vez. Eso estaba detrás de la cara. Hola, pililos. Vamos, pililos. Vamos. Uy, caramba. Las 3. Lo hice.